Ɛ walɛ, cä go̱o̱r ɛ ɣöö bä ben kä yɛ. Kɛ ruac mi gɔaa mi cä liŋ kä Kaŋ Makɛnɛ. Ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. A dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ na ku mi kua understand ɛn tämɛ. Malɛ yɔɔdun tekɛ ŋa̱t ɛn. Depend kä gua̱a̱th yɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ. Bi jɔkdɛ bɛ tekɛ background nɔŋ cia bi nɛn ɛ gɔaa. Nuäär ɛ kɛl tɛ duɔ̱p ti ŋuan i̱ bia liŋ ni jɛn tämɛ yɛn Nuääri. Ɛŋot ɛ ka̱n duŋ Kaŋ Makɛnɛ ka̱n ni lat. Tɛ mi tɔt mi go̱o̱rɛ wä bä clarify. Mi nan tɛ nɛy di ci gɔ̱a̱r kä social media ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä mi nan ci tuɔɔk kä muɔ̱t tɔt. Rɛy lɔkä. Cä gɔ̱r, I mean, cä nɛn ca gɔ̱r kä social media. Tɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk kä muɔ̱t tɔt mi nan. Thaban, of course, kɛ ɣöö te dhɔran cuŋä. Mi ca liŋ ɣöö tɛ ko̱r mi ci tuɔɔk la wi̱na la te cuŋä. Lakin gua̱a̱th tɔt nan bä go̱o̱r wä bä clarify thi̱n ɛ duŋ muɔ̱t tɔt nan. Ɛ ɣän ciɛrɛ message dan. Min go̱o̱r wä bä clarify thi̱n ɛ duŋ muɔ̱t tɔt nan. Thaban cɛ jɔɔy wä ciɛ ko̱r mi, ciɛ ko̱r ɛ dɔ̱ŋ te kamädan kɛ ji̱ tɛɛrɛ. Min nan ci tuɔɔk kä muɔ̱t tɔt. A jɛ riɛk ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ. A jɛ riɛk ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ. Kɛ ɣöö ci ciaŋ Nuäärä mëëdan. Mɛ kuanɛ lɛ go̱o̱r ɣöö den ɛ loc kä Nuäärä kɛl. A ɣöö cɛ thil rɛy dhɔaran. So what happened ɛ ɣöö nɛnɛ mi naan pan. Tɛkɛ ŋuɛ̈tni ti ci wä kɛn wä go̱o̱r nyiet nikɛ ta̱a̱ Nuäärä mëë wal. Mëë la wut la cuŋ ɛ jɔɔ, mëë la wut la cuŋ ɛ jɔɔ duëël. Ci ŋuɛ̈tni tɔ̱ cikɛ wä cuɔ̱ŋ jɔɔ duëël. Mɛ cakɛ nɛn ɛ gaat mani nyaalɛ. Ka̱n la ŋa̱c ɣöö nɛy ti dɔ̱ŋ ɣöö nɛy ti go̱r ni nyal. Ca ŋa̱c ni ɣöö nɛy dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti bi̱em kɛ ni na. Kɛ ɣöö mo̱o̱r tɔt ŋäc yɛn mëë ci tuɔɔk thi̱n cieŋ ni. Mëë ci nɛ Salva, mɛ tekɛ wur cɔal i̱ Wäl Nyääk, ca na wä duɔ̱ɔ̱c mac. Ɛ kɛn kä mo̱o̱r tɔt. So nɔmɔ jɛn ɛ tëë mi tɔt nan ci tuɔɔk. Ɛ very sad ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛy ti cuɔp kɛ rɛw diɛw jɛ cikɛ li̱w thi̱n both side. Kä ɛ very sad situation kɛ ɣöö ɛ jɛn kuanɛ lɛ go̱o̱r ɣöö banɛ loc kä ta̱a̱ Nuäärä mëë wal mëë bi wut la wä bɛ wä cuɔ̱ŋ jɔɔ duëël kɛ ɣöö go̱o̱r ɛ nyal. Kɛ ɣöö jɛn culture an nɔnɔ mɔ. But kɛ situation jiö ya kɔn la thi̱n jiäŋ. Ci na ci tekɛ tɛɛr ti ŋuan. So jɛn anan yi tuɔɔk kä muɔ̱t tɔt ɛn ɛmɔ. Maley, banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ muɔ̱t tɔt kɛ ji̱ Wuror County. Kɛ ɣöö mi nan ci tuɔɔk. Ɛ sad thing mi ci dee tuɔɔk kä cɛ wä tuɔɔk kɛ ɣöö di. Kɛ jɛn situation jiö te kɔn thi̱n. Ɛ jɛn kuanɛ lɛ go̱o̱r ɣöö dee kɔn loc ni kä ta̱a̱ Nuäärä mëë wal. Mëë la wut la jiɛn ni ro̱o̱l bi wä jäl ni ta̱a̱ nu ci bi lɛ jäl kɛ mac ŋu jäl kɛ ji̱ mac. Kɛ wi̱i̱ go̱o̱r nyal. Bi wä ni ro̱o̱l bi jiɛɛn ro̱o̱l bi wä ro̱o̱l di diɛn. Kɛ wä jɛn culture an thaban. Ɛnɔ thil mi dee dee raan lɛ jäl kɛ mac kɛ yɛ. But kɛ situation nan te kɔn thi̱n walɛ. Ɛ jɛn cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ci raan wä li̱w baaŋ. Nɛy da̱a̱ rɛw dhaatu ɛn i̱ ciek kɛnɛ wut. Ni kɛ wee go̱r kɛ nyal. So sorry about that. Kɛ min ci tuɔɔk kä muɔ̱t tɔt. Mi nan cɛ kulɛ nɛn ca go̱r ni di ŋuan. Itɛ ko̱r mi di̱t mi lɛ rɔɔdɛ kä muɔ̱t tɔt. Ɛ ɣän i̱ malec kɛ nɔmɔ ci tuɔɔk. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ muɔ̱t tɔt. Kɛ ɣöö nɔmɔ dɔ̱ŋ cɛ rɔ bi lɛ escalate. Dɔ̱ŋ ba dunia luɔ̱ŋ kɛ elu ba lar ɣöö malec inɛ mɛ i̱ duer mi yi ben in. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ Nuäärɛ kɛɛl. So walɛ, thaban ruac nan kualɛ go̱o̱r jɛnɛn. Message mɛ ciɛrɛ kɛ ɣöö ɣän go̱o̱r ɣöö ba liŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ba liŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ ji̱ tɛ̈ran. Ti la Nuääri ci tɔ̱ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ca rɔ̱diɛn jiääk kɛn kɛ Nuääri tɛ riet mi gɔaa mi ca lar ɛ Kaŋ Makanɛ walɛ. Riet ɛmɔ dɔ̱ŋ ken rɔm ɛ luäŋ kɛ ben raar. Thok ran kä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti. Wuni kuäär tɛn i̱ gua̱a̱m i̱ tɔt. Bɛ ca i̱ ka̱m kuäärä. Bi Kuoth wec bɛ cuɔ̱ŋ ɛ ji̱ kɛɛl. Bɛ thokdu bɛ moc kɛ riet. Ruac nan ca lat ɛ Kaŋ Makanɛ walɛ cɛ lat inɛ. Kɛ yɛn Nuääri ti cualɛ rɔ̱dun i̱ Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti. La wiaa jiɛn i̱ kä Jubɛ. Bia rɔ bi cuarɛ i̱ nath. Kuɛlɛ bi lar yɛ Nuääri cikɛ riŋ inɛ bi rɔ bi riŋ kɛl kɛ kɛ. Ji̱n mi ji̱ raan ja̱a̱ni. Ku wä nyuur kä Nathɛr in bakɔ ji̱ wä ji̱ thi̱n. Mi ji̱ raan ja̱a̱n ɛŋu kula bi bɛ go̱r rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Wa ci nuɔ̱ɔ̱ri ca rɔ̱diɛn ca kɛ juɔc thi̱n. Kɛ ɣöö te mi nuɔ̱ɔ̱ri juɔc kɛ ni kɛ. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn buɔ̱m naaw ba kuanɛ admit a ɣöö te mi juɔc kɛ ni kɔn. That's okay. A jɛn ta̱a̱ kuäär thilɛ ko̱r mi la däk cuŋä. La däk ɛ ba ram ɛ juɔc ɛ walɛ run ba ram ɛ lɛ juɔc. A walɛ ya kɔn ku juɔc kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ka̱ŋ bä kɛn yɛn a kulɛ jiöni. Ji̱n ku la wi̱c jiɛn ɣä Jubɛ. Bi ci lɛl ɛ jiɛn gua̱n te ja̱a̱ŋ thi̱n ɛŋu la bi bi go̱o̱r rɛy damɔ. Kä ji̱n ɛ ji̱n ja̱ŋ already. A ji̱n kurɛ mat kui̱din. Malɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n yɔ thiee kɛ highway. Wuni kɔn la ti nɛy lätni bi ci rɛ kulɛ jiäk gua̱a̱th mi tɔt mi ci rɛn ɛmɛ. Bi kulɛ bi yuɔth thi̱n. So ka̱ŋ mi kɛn cɛ ruac mi gɔaa lo̱ŋ mi ka̱n mi lat ɛn kɛ luk cɛ lat. Ji̱n nuäärä mɛ. Ɛ ji̱ raan Jubɛ ji̱n ja̱ŋ. Okay. Cɛ lɛl ɛ jiäk. But mëë ca na juɔc kä Nathɛr ɛŋu bär rɔɔdu bi lɛ wä ni kui̱ bunyä. Mëë ca na bi juɔc kä bur biec ci kac ku yiëër ɛŋu. Kä ji̱n nɛmɛ gat wi̱i̱ puɔ̱ɔ̱c wala ŋa nuɔ̱ɔ̱r wala ŋa. Kɛ mi yual i̱ do̱raar kɛ mi cual iŋu cikɛ jiɛn ɛ Jubɛ kuk lɛ wä kui̱ yiëër. Kui̱ ci ja̱ŋ di thi̱n. Mi ji̱n ja̱ŋ cɛ na kulɛ thiec ka̱ŋ mɛ kɛnɛ moc kɛ tham. Mi ku agree kɛ ruac mɛ la lar kɛ Dɛŋ Tuaŋ. Ji̱n mi ji̱n ja̱ŋ. Ɛ mi ji̱n ja̱ŋ cɛ ku gɔaa cakɔ lɛl jiöt ji̱ ji̱n ɛ cu lɛl a ja̱ŋ. Cakɔ bi jiö cakɔ ji̱ bi jiö ji̱n ɛ cu lɛl a ja̱ŋ. Kua ja̱ŋ cɛ ku gɔaa. But mi ca nɛ juɔc ja̱a̱ŋ ɛŋu la bi go̱r kɔra. Mi ca kɔ ku juɔc kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ca nɛ ku juɔc ja̱a̱ŋ. Okay, cɛ ku gɔaa. Min ku la bi go̱r kɔra liŋu. Ka thiee mɛ ya thi̱n kɔn ɛ walɛ ka̱ŋ mɛ kɛn. Ɛ? No, ɣän cä dee duɔth ja̱a̱ni kɛ ɣöö ɣän bä mi wä ja̱a̱ŋ ben baŋä ben nä. Okay. Kä mi ŋäc yɛ wä ji̱n bi ja̱a̱ŋ ben baŋä ben nä kuɛ la. Kä ja̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱r cia lɛt di yɛn ɛ jɛ. A ji̱n ɣän mi wa duɔ̱ɔ̱r ɛ ja̱a̱ni bi ja̱a̱ŋ ji̱ lɔ̱ nä. Kuɛ la wä ɣän bä rɔ mar yɛ dun bä yɛ wä lar gua̱a̱r nɔn cia rɔ̱ tɛɛth thi̱n. What the hell is this? Mi ri car ji̱ ram ɔ, ji̱ ram ɔ. Let's say ciɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ja̱a̱ni kɔn ti kä ku Jubɛ. Kiɛ ti kɔn yɛn ta̱yɛ kä Nasir, ta̱yɛ kä Waat, ta̱yɛ dhɔr cuali Lɔk Cuk, ta̱yɛ wi̱ni rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw. Kuɛ mi ri riet mɔ mi ri car. Raan yɛn a lɔ kuɛ burɛ lɔ. Mi ri riet mɔ mi ri car. Ji̱n ɛ ji̱n i̱ ji̱n ja̱ŋ. Ɛ ji̱n i̱ min tekɛ ji̱ kɛɛl ɛ kumɛdu. Cɛ ku gɔaa. Cɛ ku gɔaa. There is no question about it. There's nothing wrong with it. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ kumɛdu. But the Okay, ram mi ci thurbiɛl, ram mi ci gua̱a̱th thurbiɛl yɛ bath. A kä parking lot. So kui̱ gua̱a̱th thurbiɛl thi̱n kuɛl go̱o̱r yɛ. So thi̱i̱ mi gɔaa lo̱ŋ kä ka̱ŋ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bi rɔɔdu dhi̱th thiec. Ɛ ji̱n, ɛ ji̱ raan kumɛ cɛ ku gɔaa. Ɛ ji̱n tɛkɛ kumɛ du mi ji̱l kɛ ji̱. But yɔ mi wä kumɛ du mi wä ben kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tin lar nɛy yɛ kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci nɛy lar wä kumɛ nɔmɔ ci nɛy go̱o̱r ŋu mi nääni nɛy kɛ wä thilɛ nɛy buɔ̱m ɛn tämɛ ŋuäni wä bak rɔ bar ŋu la bar rɔɔdu kɔk kɛɛl ɔ. Kä ji̱n ɛ ji̱n in nɛy nɛmɛ kumɛ du. Ka̱ŋ ma kɛnɛ kɔn thiec nɔ. Ku la wä cɛ kɔn thiec, cɛ thiec ni kɔ kɔn ɛ kɛ luŋdi la nɛy wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl. Cɛ thiec ni kɔ kɔn akɛ luni ti la nɛy ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Cɛ yɛ ku thiec yɛn nɛy ti kɔn la wiaa inɛ mɛ te nɛ i̱ ta̱yɛ kɛ kum mi tekɛ yɛ kä Jubɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ ɛ ti. Mɛ kuɛ̈rä la bar rɛydä mɛ kuɛ̈rä dun la bar ɛn gua̱ cien te mɛ ca rɔ bar ɛ Nathɛr in diaal. Kua gua̱th kɔn te gaat thi̱n kua kɛ lɔ wä lat. Ca rɔ bar rɛy dhuaar mi cual i̱ Pangak kɛn diaal kä ti cual ro̱t in kumɛ. Kua the so called kumɛ. Kua la wa jiö, ɛ i̱ gat i̱ ca rɔ bar wä nɛnɛ, bakɛ buk ɛ buɔ̱m. Ɛ i̱ gat i̱ ca rɔ bar wä nɛnɛ, bakɛ buk ɛ buɔ̱m. Gat inɔ mɛ kuɛl yiëë ŋuën ɛn gat. Ɛ walɛ sual ɔ baat ka̱ŋ mɛ kɛnɛ. Ka̱ŋ mɛ kɛnɛ ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdɛ, ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛ ɣöö ka̱ŋ mɛ kɛnɛ ɛ kuäär ɛ piny. Ci yɛn Nuääri wuni. Ɛn tëë ruac bä yɛ remind kɛ jɛ. Cäŋ ɛ dan mëë ci duɔ̱ɔ̱r dee tuɔɔk kä Jubɛ. Mëë cäŋ a yɛ gɔaa 100%. A wee Riek Machar tɛkɛ wee ba nöön tämɛ. Tɛkɛ riet mi cuɔɔr i̱ many yɛ yɛn Nuääri. Cɛ wee gaari. Mi ciek ɛ duŋ ga̱a̱c tu cɛrɛ bi nyɔt. Cɛrɛ bi nyɔt ti nɛy tëëk kɔn nak ɛ luŋni. Ɛ ɣöö i̱ ba kuäär Nuäärä ba lɛ nyɔɔn ni kɛ ja̱a̱ŋ. Gat nɔmɔ jiäk ɛ thil mi ciec jɛ gaar. Cä wee ɣän ka̱n mi rɛl raan a i̱ wee kä cä bi mi rɛl raan a i̱ wee mäni cäŋ a bä tëë päl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ku la wee ram bi Riek Machar nääk kɔn da̱rɛ kɔn ɛ. Ku ŋa̱c jɛ wee gat Riek Machar ɛ wun wärä. Mi dee raan dee go̱r wee bɛn cɛ näk ni wee Riek Machar i̱ kuäär a i̱ wee. Dee jɛ kɛ wee gat Nuäärä. Again, mi canɛ tekɛ kuäär ci mɛ tëë wur cɔal i̱ Ka̱ŋ Mɛkɛnɛ. Wuni yɛ waŋdan tämɛ. Mɛ te kɔn kɔn Nuääri Ka̱ŋ Mɛkɛnɛ waŋdan. Kɛ kua̱r rɛ kɔn ila kua̱r dee ni tämɛ kɛn cia nɛn nyuuri kɛn ya ti kɛn ya kuɛr Buɔ̱ɔ̱r. Nɛy di gaŋ dhɔran tämɛ kɔn Nuääri kɛ ɛ White Army. Mi tekɛ kuäär ram ɔ banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ 24/7. Ɛn nɔmɔ dee jɛ. Ku wuni mi ya i̱ ka̱m kuäärä. La la Nuääri jɛ mëëdan. Mi la nɛn i̱ buɔ̱ɔ̱k kɔn. La la raan duɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ path thok ɛ bä. La wa Nuääri mëëdan i̱ thiekɛ Kuoth. Ram mi tekɛ göök mi tekɛ ŋa̱t däŋdɛ mi tɔt inɛ la thiekɛ Kuoth. Ɛ jɛn bä ram mi ya ka̱m kuäär la tɛn i̱ bi tɔt mi bɛ ruɔ̱ny thokdɛ. Ɛ cäŋ ya wä la̱r jɛ riaŋ ɛ kä cɛ bi la̱r na bɛ bi jɔɔc kɛ thokdɛ kuɔ bɛ ba bi liŋ nɛy ti ŋuan. Ɛ kɛn mi go̱o̱rɛ wee kɔn. Dhol Tɔt yual i̱ Ka̱ŋɛ. A cɛ cual yɛ Dhol Tɔt bä kɛ wee Dhol Tɔt. Ciɛ wee Dhol Tɔt ram mi di̱i̱t. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kɔn gaat Nuääri diaal. Ko̱mi tɛ̈rkɛ kua̱r White Army. Ca tɛɛr i̱ duŋdu. Ca tɛɛr i̱ duŋdiɛn. Ɛ Nuääri ciö. Min tɛɛrkɛ kua̱r White Army. Ca tɛɛr i̱ duŋdu. Ca tɛɛr i̱ duŋdiɛn. Ɛ Nuäär issue. Mi tɛkɛ protection mi go̱o̱rɛ. Manɛ ti kɔn thi̱n kɔn diaal. Ko̱ni walɛ bɛ wä tëë kɛl mi bɛ lar. Mi bi Nuääri te ram mɔ. A walɛ bɛ ci Ka̱ŋ larɛ riet ɛmɛ wee jɛ ba do̱raar. A wee ji̱n. Mi ji̱n Nuäär. Mi ji̱n ti kui̱ ja̱a̱ni. Cakɔ ji̱ lɛl ɛ juɔc ji̱n cu lɛl ɛ ti kui̱ ja̱a̱ni. Ku la wee mi ci ja̱a̱ŋ ca nɛ jo̱o̱c. Ɛŋu ko̱r rɔɔdu la bari kɔ kɛɛl ɔ. Nɛmɛ thiec mi very, ɛ logic, ɛ logic. Ɛ thiec mi very logical question. Kä wee ji̱n mi cɛ kuac jɛ ɛnɔ. Ɛ ciɛ ku lar wee ji̱n ja̱ŋ cɛ lɛl ɛ jiääk. But the question is, kɔn mi anɛ juɔc ja̱a̱ŋ ɛŋu la bar rɔɔdu kɛl ɛ kɔ ciɛ mëëdan ɛ yɛ tuɔɔk kä Jubɛ. Kɛ 2013. Kä tëë cual kɛ rɔ̱diɛn ni minister, waziri diaal, MP ni diaal, cuɔr bar kä, cuɔr bar ikal kä UNMISS. Ni da̱rɛ cuɔ ja̱ŋkiɛn lɔ cɔl. Ey, ɣän ciɛ ɣän raan Riek Machar, ɣän raandu, ɣän raandu. Bɛ ku la bɛ raar kɛ ciök kɛl, bɛ ku la bɛ raar kɛ ciök kɛl. Ɛŋu nɔmɔ? Kä ku duɔl cɔl kɛ dunu kɛ nhiam kɛ ŋu? Kä mi wä riɛkdɛ ben cɛ i̱ bi päl. Ɛ bɛ ji̱nä. Ɛŋu kulɛ lɛr rɛy damä? Ma ji̱n manɛ rɔɔdu di̱n. Bia cuɔ ben kɛɛl. Kɛ cakɔ jiön ji̱ cu bee. But wä rɔɔdu rɛyda. Kä tɔ̱nɛ tämɛ rɛy yiëër. Kä Pangak. Rɛy yiëër kä Pangak. Carɛ kulɛ barkɛ na kua gua̱a̱th ti kɔn ci ga̱a̱r rɔ̱diɛn wä tɛ̈th thi̱n rɛy yiëër kua kä la walat. Ëë tämɛ ka rɛy yiëër kä location ɛmɛnɛ. Ar kuɛ la tëk muk kä nɔmɔ gaar. Ɛ tëk muk kä nɔmɔ. Ma ji̱n ci rɔ ku thuŋ lar wä ji̱ raan ja̱a̱ni. Ɛn a cual rɔɔdɛ kumɛ ja̱a̱ni. Cu lɛl ɛ ben rɛyda. Kuɔn a cia gua̱n tɛɛra. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Kuan ɛn tämɛ a yɛ kua̱l a thok kur jiömi a ɣɔnɛ. Duɔ̱ɔ̱r bɛ rɛ lɛy very soon. Ɛn nuɔ̱ɔ̱r bi ji̱ ji̱ tëëk rɛw ɛn tämɛ. Kɛ gua̱a̱m ɛ tɔt mi a benɛ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱rä bi ŋa̱ rɔɔdɛ ŋa̱c ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱rä, nuɔ̱ɔ̱rä ca ni nuɔ̱ɔ̱rä thuɔ̱ɔ̱. Bɛ cuɔ̱ŋ kä rɔaadɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä jɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱rä mi ti tharɛ kɛ thäl bɛ keerɛ. Canɛ bia kɛɛl gua̱a̱m tɔ̱ mi a benä. Ɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac mɛ. Liɛŋɛ jɛ ni gɔaa wä lɔcdun mi ji̱n ŋot i̱ tɛkɛ kum mi jɛ mi akɛ ji̱ kä Jubɛ. Ku ca kua ka nuɔ̱ɔ̱ri kua lɛ juɔc dɔɔr kä tɔ̱n bok ni kɛ kɛ chemical i̱ ca kɛ wä nyɔk bo̱o̱n dämɛ kɛ chemical rɛy yiër kä Pangak. Ŋäcni ɛ ɣöö ti kɔn kä process tämɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö ti kɔn kä process. Ŋäcni ni gɔaa. Ka̱ŋ ma kɛn riet ɛmɛ ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdɛ mɛ. Ɛ riet mi go̱rɛ wee banɛ lat kä wäl mi ji̱ ram mi la ruac kä Facebook. Mi ji̱ ram mi la ruac kä Facebook gɔaa wee biɛ wä lat jiöni kɛ kɛn ti cual kɛ ro̱o̱diɛn ji̱ kumɛ ti mi ca kɔn juɔc ciemɛ juɔc kɔn ni. Ciemɛ juɔc kɛ kɔn ni. Ma kɛ ci lɛ la bee kɔn ran. A kɛ ku tey kɛ kɛn ji̱ kumɛ ŋu kualɛ bä go̱r gua̱n ti juɔc kɛ mɔ. Ɛ jɛn ɔ ɛ ɣän yɛn riet ɛmɔ ɛ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Banɛ dämanani ka̱ŋ. Banɛ la̱t a lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kuäärädɛ kä banɛ gaŋ. Yɛn Nuääri banɛ gaŋ. Banɛ gaŋ. Kɛ ɣöö ram mi ca kuany ala kuäär. Sorry. Ram mi ca kuany ala kuäär. Tha̱a̱ŋ gua̱thni. La tɛn ni mi tɔt mi bi Kuoth ruɔ̱ny thokdɛ. Nɛnɛ jɛ ɣöö tɛkɛ ram mi ku debate kɛ yɛ. Palɛ jɛ a kueth kam lɛr ɔ ɛn bä lɛ wä jiɛn walɛ. Cuarɛ diɛ thi̱n. Tämɛ jak guɛy kɛ ŋa̱t ɛn gua̱a̱mɛnä. Ɣöö nɛnɛ jɛ ɣöö gal i̱ jɛn i̱ kaŋ kɛ ruac lat kɔn ɛ kui̱ kaŋ thilɛ problem. Mi di̱t ni jɛn ɛ jɛ riet ɛn ɛmɔ. Ɛ ɣän yɛn Nuääri. Ti kɔn cual rɔɔdun ni Nuääri mɔ ɛ kɛ tham. Mi nhɔk i̱ ruac nan ca lat ɛ kaŋ. Yɛn Nuääri ti kɔn yɛn ta i̱ ɛ kumɛ dunun. Tɔ ti kui̱ ja̱a̱ni tɔ. Thilɛ mi pen ɛ yɛ. Lakin mi ca nɛ joc according to kaŋ. Cuɛr ni la bia kɔr a di̱ŋ gɛɛr. Cuɛr lɛ la bia kɔrɛ. Ba kuɛ wä kɛ ja̱ŋkun kɛn. Kɔn nɛy ti ca lar Nuäär ɛ kɛl, Nuäär bɛ lo̱c ni ɣän tɛ̈t ɛmɛ wäl. Mëë la li̱w raan ɛ ben tiw ba par ni rɛy ga̱a̱c ja̱a̱k. Bakɔ loc thi̱n. Cuɛr ni lɛl ɛ guɔ̱ɔ̱r. Bi nɛy rɛw ka̱m raar rɛy riek kä nɛmɛ cian i̱ la̱th thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pda kɔn kärɔɔdɛ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ku la wee yɛn nɛy tɔ̱ mi cia lar wee ta̱yɛ kɛ Nuäärun gölä. Kamädun ŋi̱ ja̱a̱ŋ thilɛ riɛk. Ɛn wee yɛn kuäär lɛl bi rɛyda. Kuɛ̈rä mat kui̱ ɛ jɛn ruac lat ni ɛn ɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛ riet ɛmɛ ɛ jɛn ɛ go̱o̱r wee bä la̱r yɛ walɛ. Ɛ ciɛrɛ kɛ group ni kɔn diaal. Ɛ gua̱n kɔn la ciɛr yɛ thi̱n. Ɛ ɣöö la̱r ni jɛ kɛ kä mi ji̱ ram mi la ruac kä Facebook. Lär yɛ kɛ. Lär yɛ kɛ kä Facebook du. Ɛ ɣöö ji̱n. Ji̱n mi ca ni joc. Cu lɛ la bi kɔr ɛ ɣɛɛr. Ma kuɛ duɔth. Kuɔn tämɛ Nuäär bɛ rɔ kuec kɛ rɛw. Ɛ Nuäär ɛmɛ jɛn i̱ Nuäär ja̱a̱ni ma bɛ wä. Tem banɛ kɛ ciëmɛ canɛ kɛ ba̱ny cieŋ la kɛ lɔ la do̱r rɛy rɛ̈n i̱ kɔn kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. That's okay. But bi gua̱a̱th ben. Bi gua̱a̱th ben. Bi nuɔ̱ɔ̱r lo̱cni ɣä ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ wal. Ɛ banɛ kɛ joc. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Power nuɔ̱ɔ̱r cɛ luny jɔw. A wan kɛ cäŋ juɔ̱c kɛ na ɛ tämɛ. Kɛ Uganda. Deri yɛ cu ŋäc inɔ ɛn ɔ wä ja̱ŋ luäŋ i̱ Uganda mɔ. Deri yɛ kui̱ wä power nuɔ̱ɔ̱r ɛ luny jɔw. Deri yɛ kui̱. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛn kuɛ tɛmal.